25 ortho bosoro tai kisa bangkha. Tabuk taklaini hingka hingkai 25-26 ortho bosoro tai tebo kwbang khai rang boksinjakha. Tini obo uansugwino sara Tripura rajyoni kokno uansugwino, joto doptorno uansugwino, elakani ba sara Tripurani jonogonni bagwi, kahamni bagwi uansugwino tini omo hai khe je budget ni rang boksinmani, o belai khai bolaijaknani kok. Phiyaba tini oro birodhi bench o nasigwi naikha hwnkhe CPM rokni bench je achukthai, borok jotono khata boi thebwi nai borok jotono nongkhorwi thangmaikha. Tamni himala o belai khe lachima sisa kok, je jagao jonogon rok vote ri rohoro, Bidhan Sabha o kok sawi di hinwi nai. Phiyaba tini budget odhibeshono birodhi bench khali wngmani, obo jonogon rok sothik jobab rinai jokhon elaka o thangphru. Tini oro borok kunu kok sayawi, tini birodhi bench ni borok rok ba CPM rok obo thangmani. Phiyaba borok bahai khe oro tongrak sinai, bongni tongrak yani karon bo tongo. Tamni himale yango sabka saath, sabka biswas, sabka prayas hini sai tongmani jagao bongni bo mul montro obono. Bongni mul montro hwnkha hwnkhe jokhon borok khomotao tongo, jokhon borok sorkaro tongphuru, Bamfront sorkar goribder dorkar. Abo hwnkhe bongni mul montro. Gorib no tebo gorib khlaikha hwnkhe, o gorib rok gorib wngmani bagwi nai kaisa regani twi no CPM ni party office o ma khachik sinai. Kunu ekta manthai soktaina bagwi CPM ni utun utun mang sinai. Rega mana bagwi bo CPM ni meeting misil o ma thang sinai. Vote rina phuru bo CPM ni utun utun khaiwi kisa swk manwi nai vote ma ri sinai. Kwrwi no tebo kwrwi khai ri torikha hwnkhe borok rajnoitik thwngtokjago. Tabuk je BJP, IPFT, Tipra Motha khomota phaiwi nai, khomota tongwi nai, jebabe oro budget ni rang boksinjakha, o boksinjakmani hwnkha hwnkhe jara kwrwi bigra rokno chubanani, kwrwi bigra rokno tisanani bagwino tini o budget rok omo hai khe rang kwbang kha boksinjago, bolaijaknani kok tini agriculture, krishi doptorni je nukmani palm oil cultivation rok je ani elaka bo to khlaijagwino tongo. Haino hai tabuk tei bosong lukusongno bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hingke tabuk tei bosong lukusongno puilano video ni mapli nugwi bo kaham kheno saimanwi tongnai ba kaham kheno buji manwi tongna tini video bo bahai wngno. Hingke tabuk tei bosong lukusong tini video bo bai se haino hai belai kheno chini borok gwnang Madam Sopona Debbarma haino hai belai kheno tini salo chini naithok Tiprasa kwrwi borok rokno eba chini Tiprasa lukurokno belai kheno kaham kaham kok sai khwnarikha eba belai kheno kok bujogwi nai sai khwnarikha. Tei amoni yagulo belai kheno hamjaklaikha chini naithok Tiprasa lukurok, tamni hwnle bini obo hai khe kok kaham khe sai khwnarimani bagwi eba sobai sukrubwi chini bororokno bujok khwnarimani bagwi. Tei amoni yagulo belai kheno chini naithok Tiprasa lukurok hamjaklaikha. Tei amoni yagulo bo haino hai chini borok gwnang Madam Sopona Debbarma bo belai kheno chini naithok Tiprasa lukurokno kaham kaham kok sai khwnarikha. Phaidi hwnkhe tei tabuk tei bosong lukusong chwng bini kok chayawi haino hai chwng chini borok gwnang Madam Sopona Debbarma bo bai khe chini lukurokno kok sai khwnarikha ba bo bai khe kok kwcharkha, phaidi chwng bini khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujina laina. Hingke tabuk tei bosong lukusongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. 25 ortho bosoro tai kisa bangkha. Tabuk taklaini hingka hingkai 25-26 ortho bosoro tai tebo kwbang khai rang boksinjakha. Tini obo uansugwino sara Tripura rajyoni kokno uansugwino, joto doptorno uansugwino, elakani ba sara Tripurani jonogonni bagwi, kahamni bagwi uansugwino tini omo hai khe je budget ni rang boksinmani, o belai khai bolaijaknani kok. Phiyaba tini oro birodhi bench o nasigwi naikha hwnkhe CPM rokni bench je achukthai, borok jotono khata boi thebwi nai borok jotono nongkhorwi thangmaikha. Tamni hwnmale o belai khe lachima sisa kok. Je jagao jonogon rok vote ri rohoro, Bidhan Sabha o kok sawi di hinwi nai. Phiya ba tini budget odhibeshono birodhi bench khali wngmani, obo jonogon rok sothik jobab rinai jokhon elaka o thangphru. Tini oro borok kunu kok sayawi, tini birodhi bench ni borok rok ba CPM rok obo thangmani. Phiya ba borok bahai khe oro tongrak sinai, bongni tongrak yani karon bo tongo. Tamni himale yango sabka saath, sabka biswas, sabka prayas hini sai tongmani jagao bongni bo mul montro obono, bongni mul montro hwnkha hwnkhe jokhon borok khomotao tongo, jokhon borok sorkaro tongphuru, Bamfront sorkar goribder dorkar. Abo hwnkhe bongni mul montro. Gorib no teibo gorib khlaikha hwnkhe, o gorib rok gorib wngmani bagwi nai kaisa regani twi no CPM ni party office o ma khachik sinai. Kuno ekta manthai soktaini bagwi CPM ni utun utun mang sinai. Rega mana bagwi bo CPM ni meeting misil ma thang sinai. Vote rina phuru bo CPM ni utun utun khaiye kisa swk manwi nai vote ma ri sinai. Kwrwi no teibo kwrwi khai ri torikha hwnkhe borok rajnoitik thwngtokjago. Tabuk je BJP, IPFT, Tipra Motha khomota phainai, khomota tongwinai, jebabe oro budget ni rang boksinjakha, o boksinjakmani hwnkha hwnkhe jara kwrwi bigra rokno chubanani, kwrwi bigra rokno tisanani bagwino tini o budget rok omo hai khe rang kwbangkha boksinjago, bolaijaknani kok tini agriculture, krishi doptorni je nukmani palm oil cultivation rok je ani elaka bo to khlaijagwino tongo, oro tebo tongo water, winter and summer vegetable aborok bo kaijagwi tongo, khum rok kaijagwi tongo, oro tebo oro power tiller rok bakjagwi tongo, bwthai thaijaknai manwi obo hai rok bo bakjagwi tongo, tebo oro power sprayer oborok bo distribute khlaijagwi tongo. Omo hai khaiwi mai borjagwi tongo, mai ni bo hybrid mai borjagwi tongo, tebo oro SHG ba self help group rokno bo PMUSY ni je borokno loan rijagwi tongo, je loan wngkha abo 1 taka, 1 taka phano rinani nangya jat, sud rinani nangya jat, sud kwrwi jat loan riwi tongo. Omo hai khaiwi tisawi tongmani jorao borok aboni bagwino tini oro khali khaiwi borok ongkhorwi ma thango, tamni hinkhe borok kwrwino teibo kwrwi khlainani muchungjakmani bagwi nai, o kwrwi bai rajnoitik thwngtokjaknani bagwi nai borok omo hai khaiwi tini oro ongkhorwi thangkha. Teibo oro teibo bolaijaknani kok, oro supermarket rok bo rijagwi tongo. Teibo bolaijaknani thangwi thanani hwnkha hwnkhe je jagao sluice gate rok kwrwi, phosol rok khlainani jagao sluice gate rok rikhai chanai, ani elakao sluice gate rok nango, sluice gate rok mankhai teibo kwrwi bigra borok rok teibo obo mwkhwtwng thaikhwtwng khlai thani agogwi thang manai sa. Tini teibo sanani muchungo oro fishery department ni oro sajak kha, 2025-2026 অর্থবছরে ঊনকোটি জেলায় একটি মৎস্য চাষ সচেতনতা ও প্রশিক্ষণ কেন্দ্র নির্মিত হবে। এই জন্য মোট 8 কোটি 82 লক্ষ টাকা ব্যয় করা হবে। Sir, obo thik no tongo, chwng saimano. Omo hai scheme kaisa jaga no rijago. Phiyaba omo hai khlai da man. Kaisa jaga o riyawi district wise kaisa bari ri mankha hwnkhe obo chao hino ang mone khaio. Jodi obo chajak kha hwnkhe taklai ya phano khali agami bosorogo o scheme rokno taisa bari rikha hwnkhe chanai hino ang mone khaio. Tai kaisa hwnkha hwnkhe oro fisheryman rokni nok, fisheryman rokni nok hwnkha hwnkhe jokhon watwi nokbar ba watwi phainai, twi torwinai, ha bai ha kwagwinai, je nok rok phobjagwi thangkha, nok baiwi thangkha, nok kochogwi thangkha, omo hai fisherman rokni ba a romnai sarokni nok rok, nok tei nok oro ullekh kwrwi, o nok rokno teisa swkangni bosoro rima ba taklaini bosoro o nok rokno tori khai chao, chao hwnwi ang mone khaio. Tai kaisa hwnkha marketing ni jeta mobile gari restaurant, restaurant mane fast food, aboni bagwi nai je fishery o, fishery mela o je bagmani, bagmani abo Udaipur, Agartala omo hai jaga to do thik no bakha. Phiya ba obo tabuk romdi Mandai, romdi obo Simna, Takarjala, Kamalpur omo hai jotto kendro o no omo hai khe bakha hwnkhe chanai. Tamni hinmale jara bebosa khainai rok, jara bekar borok rok rang puisa kwrwini bagwi nai, borok phatar haste o thangwi nai, samung rok tangwi nai, chaima tongo dukan rogo thangwi nai, ba manwi rok huwi guard rok tongwi nai, Tripura ni chwrai rok ba Tripura ni bekar rok obo phataro samung khaima tongo. Phiya ba omo hai jodi rikha hwnkhe bekar rok bo tei kisisa oro sujuk manai. Aboni bagwi sir ani koimung tongnai obo joto district o no bakjak khai chanai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe fishery a ni bisingo wak, wak ni bisingo a himani. Mane a rimani jaga o wak thik no. ARDD o wak rwo, thik. Wak hwnkha hwnkhe obo agi o hwnkha hwnkhe jara Tiprasa rok simi wak chao, tabuk hwnkha hwnkhe wansa rok o wak chakha, wak bahan chakha, wak bahan belai khai tabuk choliwi tongo. Kalbari rogo, sadi bujon rogo, birthday rogo, wak bahan sara se swngya. Tabuk hwnkha wansa rok se swngno wak bahan totong, wak bahan mosideng rok, bangwi bai wak bahan mosideng, wak bahan, wak belai khe tak choli tongo. Aboni bagwi wak rinani, wak rimani bo chwng nasik naikha hwnkha hwnkhe Tiprasa rok wak rimani hwnkha hwnkhe twi hamya bai, wahatwkni twi bai wak rio. Obo hwnkha hwnkhe bosor dui bosor rok nango tornani. Phiya ba wansa rokno tabuk wak rimani nukha, sudu chaya sir, tabuk wak bo rio wansa rok. Bahai khe ri himale borkhai o farm khlaiwi nai aro busi bai rilaio, 6 mas hwnkha hwnkhe no wak phalwi mano. Hwnkhe omo hai khe jodi 6 mas bai wak phalwi mano, a jaga o jodi ani bisingo wak bo oro o rwkha hwnkha hwnkhe obo bo chanai hwnwi ang mone khaio sir. Sir, ang teibo sanani muchungo oro o budget, thikno budget bari rikha, budget bari rikha, abo belai khe kaham kok, ADC o bo budget bari rikha, belai khe kaham kok, bari rikha to thikno, bari rimani bisingo oro kisisa, kisisa aro kok sajaknai tongo sir, oro rijak kha, 2025-2026 অর্থবর্ষে রাজ্য সরকার ত্রিপুরা উপজাতি এলাকা স্বশাসিত জেলা পরিষদকে মোট 860 কোটি 28 লক্ষ টাকা প্রদান করেছে। Belai khe kaham, tamni himale je ADC, ADC prai 40 bosor, prai 40 bosor wngwi thangkha ADC ni boyos. Aro puila CPM rok, CPM rok bo aro, borok bo aro chalogwi thangkha. Erpore TUJS bai Congress borok bo ADC o chalokha. Tei bo aro CPM chalokha, IPFT chalok, IPFT rok bo chalokha. Tipra Motha tabuk, Tipra Motha bai BJP government tabuk ADC o chalogwi tongo. Sir, kok khai obo oro se, jehetu Tipra Motha bai BJP government choli tongmani ba, chwng tei kisa abono bisingtwi, bujilaimani bisingtwi, understanding ni bisingtwi khlaiwi nai. O budget khlaimani swkang Ortho Montri bai ADC haphang achugwi jodi obo budget rokno khlaikha hwnkha hwnkhe teibo chakuk khamu sir. Chwng nukha oro o ADC haphangno, ADC haphangno je rang rohormani, ADC haphango je oro tongo local bodies 200 crore. Oro tongo share of tax 318.69 crore. Transfer fund department wise 27.82 crores. Oro tongo excluding RD panchayat. Obo hwnkha hwnkhe oro khopjakya. Obo hwnkha hwnkhe direct block twi khlaiwi rohorjago. Obo ADC ni yak nangya. ADC government oro yak nangya. Obo direct block o thang sogwio. Abo bong thani power kwrwi. Oro tongo teibo total development budget, including department wise plan budget, oro tongo 546.51 crore. Teibo oro tongo approved salary to deputed staff 7,326 number staff, including Anganwadi workers. Aro 188.45 crores tongo. Ega obo beton rijagwi thango. Obo hwnkha hwnkhe state government ni, tei ADC ni je tongmani recruitment fund of committed liabilities of salaries to ADC own staff, 4,435 staff tongo aro. Hwnkhe borokno beton rimani 396 crore thango. Hwnkhe sir, oro teibo sajaknai bisoi hwnkha hwnkhe oro pensioner rokni je beton tongmani, pensioner rokni je 60 crore, o 60 crore rang hwnkha hwnkhe pending wngwi tongkha. Hwnkhe o 60 crore rang pending wngwi tongkha. Chwng beton hwnkha, beton manani bagwi nai 1 tarik phaikhe se chini beton da hapkha hinwi manaio. Choliyani, songsar choliyani bagwi ba songsar cholinani bagwi omo hai khe manaio. Hwnkhe ang sanani naima khe oro se leave salary gratuity rokno ekkalin ri rikha hwnkhe tamo wng? Ekkalin ri rikhai chanai ba beton hwnkha hwnkhe abo to manai no, abo to ri thangjaknai no. মাননীয় সদস্য। Sir, ang sanani naima khe obo se, tamo hwnkha hwnkhe BJP Tipra Motha, jehetu ADC o bo choli tongma ba, government o tong tongma ba ek loge, understanding ni bisingtwi khlaiwi nai, kisa kok salaikha hwnkha hwnkhe chanai, kok kisa salaidi, budget ni taklai ni budget ya phano, khali ni budget o kok salaiwi o budget o khlai khe chao, tei oro to bolaijaknani kok mangno, je oro budget ni je kok tisajakmani, oro belai khe bolaijaknani kok, lama PWD doptor, borok belai khe hambai ma rwo, PWD doptor ni je lama rok tabuk kaham kaham no wngwi tongo Mandai elaka o, teibo kaham wngnai, tamni himale budget teibo kwbang khe budget di tongma ba, teibo lama kaham wngnani, twi kaham ma nwngnani hinwi nai asa tei biswas tongo. Bara kok saliya, ani time over wngwi tongkha. Hambai, o budget no ang pura puri khabai no ang somorthon khaiwi ani kok oro no mwthakha. Hambai.